A thaw nawk ta, vawisuna video-a hin chu a indeng lut nawk tawp chuong ta. Ka hlim tawp thei a nih. Awle, ruol le paihai, welcome back to my YouTube channel. Pathien malsawmna zarin vawisuna video thara chu ei hmu nawk phawt chun a lawm a um tawp a nih, a rapthlak. Vawisuna video hi chu a ieng bek bek a ni naw a chu, tarik ni 11-a hin ka sangpa nuhmei nei ding a na, chu kawngkara chun video chu siem ka ta, a na chu ka upload hman ding le ka upload hman naw ding kha chu ka hriet naw a na. Chu kawngkara chun mipui tam takin in mi theinghil thut el thei ti kan lau leiin video hi ka hung siem tawp a na, ngai naw ting ngai naw inla. A na chu vawisuna video hin ei gawp nasa ding a nih, a muk hiu ding a nih. Gawp ṭan nghal ei tiu le. Zani khan ka naupa Sawkkhe le kan lo zal lai zing. Ka phone chu a lo inring a ni chu. Ka hriet ṭhak nawh. Ka hnar in hlawk el a, ka naupa le kan zal lai zing. Kan nu kha hung a. A mi kei thaw. I phone an ring hi i hriet thei naw ni, voi tam an ring ta. I na kawr kha khawlam, in pan thlanghai bangai tar a ni hung ti. A che, kei khawm ka lung a sen thut a. Ka tar a nih, va deng ṭil ra, i bawka tar nawk rawh ka ti pek nawk a. Ama khawm kha a lung a sen thut in hung suok nawk. Phone ka zuk en le khan, miss call 17 vel a lo um. A che, ka zuk en le khan ka ruolpahai ni nawh. Iem an ta le ka zuk ti a, ka phone kir nawk le khan, bu faka ka fiel tum che a, phone i pick up naw a ti. Bu fak ding khawm kha a ieng tak am a ni chu ei hriet ta nawh. Sa bo khan chu chu bu zuk fak ding khawm kha pei um rak naw a. Zuk indawn ding tawp chun inphalam um hiu kha. Indirect deuin, inphalam ṭhak loin. Vawisuna ei hme ding hi chu an hnik an naw ka zuk ti le khan, kelsa a nih hung ti. A che, kei khawm kha ka ha ka tat ngei tawpin ka zuk suk tum nawk le khan ruoi sur nawk. Ka lu ka zuk hut rak a, ka ruolpa kha ka phone nawk, mi nghak met rawh, ruo sur a nih ka zuk ti pek. Ku chu ruo hung sur lai zing, ka fena ding hmun kha kilometer 3 vel a na. A na chu Bangalore-a hin kilometer 3 khawm hi traffic tam tak tak laiin chu chu darkar 1 ei aw tho a ni chu. Ku chu ka zuk suk ta, kan room hi second floor a na. Ground floor ka zuk tlung le khan thut tin kawng hriet dawk, ka helmet ku chu ka theinghil nawh. A che. Kan nu ka phone a, ka helmet kha hung deng tawm ta ka ti le khan, kan nu khan helmet hung chawi a, hung deng tawm tak tak. Ka man ṭhela an darel helmet khawm kha. A ni ta naw nih tiin ka ruolpa helmet ku chu ka haw nawk a, ka fe. Ka fe pei, ruo ku chu hung sur hmer hmur, traffic khawm a um ran. Ka kekawr le ka zakuo ku chu a hu ta. An ina ka zuk tlung le khan, a thaw dan ding i hriet ta lo. A ni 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 de ni tiin ka la hak zing. Ku chu bu an hung thur ta. Ka zuk en le khan a hme color khawm kha chu a che, a ni naw tawp a nih color khawm kha. Bau khat ka zuk beng le khan, hei ha, hung naw lang chu chu ṭha ding a na ti nuom um el e, rapthlak. Anni hi local mi an na, an thlai sung khawm hi coconut tel le coconut an zuk thlak an hung sung. A rim khawm chu an hnik naw bawk. A kelsa khawm inhnik ta lo. Khawm chu cooker an lo but mani, cooker an sung mani ka hriet ta nawh. A ru khawm kha ei zuk se le khan neutral ang thoin ei um nawh. A law dan ding in hriet ta lo. Ka zuk ngaituo a, kan ina bung fa lem lang chu chu an ṭha lem ding a na ti kha chu ka lungrila um. Dal le alu khawm ni sin lai hnik lem a tih. Ko chu ka zuk fak khawp a. A thaw dan ding in hriet ta lo. A na chu an hnik naw zuk ti ding kha inphalam um bawk si. A law dan ding in hriet ta lo kha. Bro, toothpick in nei am ka zuk ti. Ama khawmin aw hung ti ni chu. Hung chawi tam ka ti, ama khawmin a hung chawi. A toothpick ko chu ka zuk lak a. Ka ha ko chu ka khel fai, sahlek ka khel fai angin, ka zuk khel fai ang deuin acting dam ka zuk thaw pek vel. Ama khawm khan, aw, ka ruolpa ko chun chu a lo fak nasa ṭei a nih ti kha inlangna ding khan. Ana chu an hnik naw dan khu chu chu a rapthlak a nih. Hi laia local hai khu chun chu chu sa sung le an hme sung hi chu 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 an thiem naw tho chu ni rapthlak. Chu kawngkara chun bu fak khawpin kan hohlim lai zing, kan ruolpa pakhat a hung nawk. A hung len ruol khan hung chir hmer hmur ta. Tu mani a dam naw an ti, damdawi ina zuk fe vat ei tiu a ti. A ni ni, ni de ni tiin kei khawm kha anni le kan inthawk a, damdawi in tieng khu chu kan fe. Damdawi in tieng kan zuk fe khan chu chu, an gawp ka zuk ngai le khan chu chu lungril a na teu. A poimaw ṭai a nih, tuta thil ka hung hril ding hi chu ka hril tum dan le in ngai dan hi an dik naw thei a chu. Nangni khawmin hriet thiem thiema zuk thaw ngei ta. Ka thu hril ding hi ka ti tum dan ang takin hung suok thei naw khawmin nangnin a awm tawk bek kha chu in hung hriet ding a na. A thu chu lungril a na hiu a nih. Khu chu damdawi ina kan zuk tlung le in ruol khan a thu an hung hril kha ka zuk ngai fuk. A thu um dan tak khu chu in pakhata hin mi panga an um. Unau pathum le an nu le pa. An nu khu chu a lungril a buoi met a, an pa khu chu a dam naw. Chu baka mitdel. Ama khu chu a dam naw a, damdawi ina an sie lut a ni chu. ICU an sie. Khu chu sum leiin an unau khu chu an buoi. An sangnu khu chu lekha tiem lai zing. An upa a chin lem khu chu nuhmei lo nei ta. Chu baka an upa tak khu khan nuhmei la nei lo. Ana chu sin khu chu an thaw ve ve tho. An pa dam naw a, damdawi ina an sie lutna khan, a chin lem mani, a lenpa lem manin, tuna mani sum an lo seng rawn kha. Chu kawngkar chun an lo buoi a ni chu. Papa ta dingin i ṭhangpui naw, nang hi sum i nei naw, ti pawl damin an lo buoi hlak a ni chu. A sangnu khawm kha sum an hni. A sangnu kha lekha inchuk lai zing, sum nei lo kha, khawlai tawkin ama zuk pek ding. Ti vel kha an hung hril vel. Kei khawm kha ka lungril a na bek bek a kha ni khan chu chu. Mi tar hiu ei hung hmu a, harsa deua an um hi chu ei zuk hmu in chu lungsiet an um vawng a na. Kei khawm kha ka zuk hmu khan chu ka lungril a na taluo, a rapthlak, a thaw dan ding ka hriet naw. Sum ka hau tak tak dam ni sin la chu chu. A damdawi man ding le a treatment man ding kha zuk pek thlak vawng ding. Ana chu innei thei lo kha. Kei khawm khan ka ṭhangpui rawn thei rak naw a chu. Thei patawpa ṭhangpui dingin 5000 khu chu ka zuk pek a. A corona lai tak ni sin la chu khawm chun an thei naw ding a na. Ana chu 5000 ka hung pek a. A 5000 kha zuk khawl lang khawm ka hausa chuong naw ding a na. Ka zuk pek kui khan chu ka la hlim phak reng reng. La nei sa lang chu ka la pek el ding a na. A dam naw hai, harsa deua mi an um hai, zuk ṭhangpui kha chu a ṭha reng reng a ni chu. Khu chu kei khawm kha 5000 vel ka pek a, a damdawi man ding khawm ni sin la. An law dan danin an law ning a ta an zo, khu chu a buoina ding um naw a chu. Kha an thu kha ka zuk ngaituo vel a. Khawvela hin thil an tak tak hi chu ei nu le pa, ei pi le pu hai, an hung tar deu deuin ei hung hmu hi chu chu an tak hiuin ka hriet a ni kei chu. Kei khawm hi kum khata voi khat, kum hnia voi khat dam veng tieng ka fe hlak a na. Chu kawngkara ka fe zatin ka nu le ka pa hi an tar deu deuin ka hmu hlak a na. Ka thlaphang el hlak a ni kei chu chu. Ka lungril a na thei a nih. Tar thei naw hai sin la i nuom el hlak. Nature a na, ieng angin thaw inla khawm, an thei ding chu a ni chuong naw a chu. Ei nu le pa, ei pi le pu, an hung tar hin, hmusit naw inla, thei patawpin ṭhangpui inla. An hung tar deu deu hin chu, an lungril khawm hi a hung naupang deu deu ran hlak a na. An chir hmer hmur ding hai khawm a tam thei. In lungsuksen naw inla, naupang te hai, hohlimpui angin hohlim inla. Anni khawm mihriem an dit lai zing, a ṭawngpui ding le a hohlimpui ding hai. Nangni khawmin inbiekpui vel inla, fel deuin um inla, zainem deuin ṭawng inla, anni khawm an hlim phak ding. A thu chu iengkhawm a ni bek bek nawh, ana chu an unau thu an hung hril a, ka zuk ngai fuk khan, ka lungril a na bek bek a. Hieng hi chu thaw chi a ni naw a nih ti hi ka lungril an lang a. Khu chu ka hung gawppui mei mei cheu a na. Nangnin ka thil hril nuom hi a awm tawk chu in hriet ka ring tho a. Unau ei ni ta hin chu chu inthuruol inla ṭhang a tih. A tuna am a ṭhangpui rawn, a tuna am a ṭhangpui naw ti kha ni loin, inthuruol inla, a thei patawpa ṭhangpui inla, khu chu a ṭha tak dingin ka ring a nih. An dik le an dik naw kha chu thu dang, an pei le an pei naw kha chu thu dang, ana chu inthuruol khu hi a ṭha tak tiin ka hriet a nih. Vawisuna video-in thil ka hril nuom po kha chu ka hung hril ta, a awm tawk khu chu ka hung hril dawk a. Nangni mipuiin lo hriet thiem inla ka ti tum dan takin ka hung hril thei naw a chu, in mi lo hriet thiem pek dingin ka hung ngen cheu a ni chu. Kar khat vel chu video ka hung upload hman ding le ka hman naw ding chu ka hriet chieng naw a chu. Ana chu hung tum phawt ka ta upload dingin. Mipui tam takin mi lo theinghil naw inla. Vawisuna video khawm hi tawi terek khawm ni sien la, in mi hriet zingna dingin ka hung upload a na. Nakie kar khat, ni 15, thla khat vel ka hung gap ta khan chu chu, nakie mi theinghil nawk pal in ti in lau um bawk si. Mipui tam takin ka channel hi in la subscribe naw na. In la subscribe naw ni chun ka channel hi lo subscribe inla, lo like inla, lo share tak tak inla, comments khawm hi hung ziek ṭil vel el inla khawm pawi chuong naw ni. YouTube haiin complain ṭhak naw ni hai cheu. A ieng ieng khawm ni sien la, mi theinghil naw inla. Vawisuna video hi chu suktawp phawt ei ta. Lawmum ta lo, bu fak inhnik, mangṭha ro e.